Kardom aphrangsi Hamren Live kelang arat an tame. Pini neli the theni arju ponji lapu Karbi Film Society aphan lake. Non arju pon na. To aphrangsi nangli men kethan ma Hamren Live kelang arat aphan. Oh, neli men lake Khorsing Kro. Neli ladak Karbi Film Society along, Hamren Karbi Film Society secretary lo. Dalo. Ante la nanglitum la Karbi Film Society, PPC ladak kekan chepate, PPC deng. Ladak abang kachepate pu abang kali lo. Ladak ke mane freestyle lo. Kachepate abang lo, kelun kekan kadokave. Pipima kepeklang isi ladak kepeklang longlo. So, ketai long. Dak kachepate dunji aphan pine join fee pine lahai ke pini do ma? Join fee ke avelo lake. Dak ke man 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 kevang ya rong atok anu pen kadokave pen dak local atum man man kelun kekan kadokave pusitame dak ke fee kan longlo. Tangka poisa thang avepin pensi kan longlo. Lapen itum kemang lahelo, Karbi Film Society pen kemang lahelo. Mane rong ru pen kevang atum ladak pache sar nang, aphansi laso ahong chutai, mane Karbi Film Society ahong chutai pen itum sonsi pensi dak jibon ba. Tangte la nanglitum Karbi Film Society ahin pen mane akorte ingjir atum mane lam arjan along cheparjan dunji pulote nanglitum ahin pen pini avarsai atum ta me do-i ma? Ladak ke lalo, nelitum mane ladak jongsi performance mesen, lapen thekser riset dak kelun kekan kadokave sitame, ba lun kelun tame asi arju mesen pulote ladak ke nelitum laso kamatha pon do, dak next pini film teyari pini pulote alanglitum aphansi ri dampo. Lason lo. Lasi lason lo. Ladak ke kethek, mane kachepeklang adim lo. Ladak kethek kachepeklang adim. Jongsi.